In su de ses apuntamentus cun sa ressigna Su repertu 'e su mesi de su Museu Archeològicu de Villa Sulcis in Carbònia teneus a parara una promitèntzia de brunzu in duas perras a forma de stragàsciu, una medàllia chi po mori de su tempus at mòviu de su logu suu originali fincias a su logu anca dd'ant agatara peri sa campàngia de iscavus de su dusumilla e doxi in su pillu zeru a palas de sa de duas muràllias de su nuraxi Sirai in s'oru de s'apendìciu nuraxesu. S'ogetu aparau in s'imbirdiera dd'ant fatu a mòlliu cun d-unu scallu sceti, in d-unu ladu, a intru de una cornisa a cordoni, si nd'istallat su sestu de tresi puncionis. Sa medàllia abarrat menguanti de sa punta de bàsciu e de is lorigheddas po acapiai. Ogetus de custa calidadi si nd'at agatau in Sardigna centrali e meridionali e fincias in s'Etrùria setendrionali, sèmpiri in logu de losas e morimentas o a dogna manera logus sagraus anca si fadiant votus po s'ingratziai divinidadis. Custu ogetu si poniat a apicàlliu e sa funtzioni sua de sìmbulu dda cumpriat in sa figura de is armas. Is chi dda portànt podiant èssiri personis nodias de sa sociedadi nuraxesa de is ùrtimus annus de sa primu edadi de su ferru. In piessinnu su repertu aparau, casi chi dd'ant agatau in terra oru a sa bidda de su nuraxi, asserit foras de cuntestu stratigràficu po ddi pòdiri cunfirmai una data e unu manìgiu. Est capassu chi, Casi chi in sa bidda s'agatat sia un'àrea sagrada sia un'apartarìciu de arreguai arroba, custa promitèntzia ndi podit èssiri bessia de custus logus. De Nuraxi Sirai ancora un'atra testimonia de s'istòria nostra de is sardus, de culturas chi s'atobiant e s'intrant a paris me in su Mediterràniu. Sa promitèntzia de brunzu a forma de stragàsciu cun decoratzionis di armas dda podeis agatai fintzas a acabai su mesi de Onniasantu me in su Museu Archeològicu Villa Sulcis de Carbònia. Intzandus, si seis incrosiraus de ndi sciri de prus a pitzus de custu repertu de s'àrea archeològica chi dd'ant iscobertu, s'invitaus a benni a museu de su mèrcuis a su domìnigu de is noi de a mengianu fintzas a is duas de merì.